tongthongmani sal bubagra achaimani salno rwksaoui chamung nungmung bagui kha kherengbar sa kham nogo DWF buma bodol rok obahaino bubagra achaimani salno rwksaoui jotono mung kotor khlaiui hasteo media sono dari nasional borokno jotono nokha kaham dari hambaya haro tali mala tini belai ke tongkhobo belai ke khawo tongkhok mani khayo tali mala jeng amahai ke whatsapp no nangimano bubagra hamani yaglo no jeng amahai sudodok mano tini 186 number tini maharaja kotak buku tangtongko tini bini asaimani sal no dulu sawino tini maharaja Raja Krishna Devarma bini asaimani sal no Kanimbar hospital jeng DWF dokunginai jeng kaisa sidang kenahalai ya jeng bubagrani asaimani sal nai jeng orang patient dirok no konsul larok baglayan untuk baglayan nai apa koksa baglayan bisintino jeng tini kai bagla teke Apono sanan musuh Maharaja sini last Maharaja Baikor Maharaja ketang tongko ketang tongwinai bini holongnya ayok mani tongkong ribuknya ayok mani tongkong dari sini hado pani borok sini bini saudara pulang kaham sini jai ke kadang di tamang tu cuma apa nayo botong satu sini biok mani man kan mana sini kita raja sini ha tunggu miseng saya mana sini